Ikinaugma kang 56 anyos sa Nanay Marilucan Barangay Bunga, Legazpi City na obligado na nanggad ang kagabsa na iparehistro ang kanya-kanyang SIM card number. Sabi niya, uyo nanggad siya kay iniurog pang igwa siyang pigaha dita na aki. Sa panahon da kaya ngunyan rampante na ang mga kawatan. Since na this is only for sa online registration, very easy. Kaya sana gabus na mga taga Bicol suportaran ini piga nindot. Pabor man, alagad para kay Bem kan Rapo-Rapo Albay, dakulang agyat sa iya ang online SIM card registration, urog pang maluya ang signal sa isla. So wala naman po kitang maginibo kung iyo po ang muya kang obligado po kitang kung di kita mag-register, made-deactivate kita. So kaya po magsunod na sana kung ano-ano obligado baga kita. Magiging epektibo ang Subscriber Identity Module o SIM card registration sa maabot na Disyembre 27. Susug ini sa ipinaluwas na Implementing Rules and Regulations o IRR ka National Telecommunications Commission ka nakaaging Lunes, Disyembre 12. Sigun kay Attorney Judy Ann Belanghel ka National Telecommunications Commission Bicol, obheto kan SIM card Registration Act na masolusyonan ang mga nabibiktima ng text as in online scams. Magigirumdoman, Oktubre 10 kan opisyal na maipasara sa Senado ang Republic Act No. 11934 o SIM Card Registration Act matapos sa pirmahan ini ni Presidente Bongbong Marcos Jr. The telcos are mandated na dapat absolutely confidential yung lahat ng mga personal information or data na mabibigay mo. So secure dapat ang platform or website, and yung mga binibigay mong data, mga personal information is absolutely confidential naman. Katakod ka ini, deactivated naman ang gabos na ipapabakal na SIM cards poon Disyembre 27. Day ini magagamit sundo da ina ipaparehistro sa laog din 180 aldaw. Mantang ang mga dati ng SIM card users, otomatikong madi-deactivate ang numero in kaso na magpalyar na makapagparehistro sa nasambit man na peryodo. Sa mga malalayo din na lugar, yung mga walang internet or mahina, there would be etong mga registration sites na i-establish siya. So NTC is given the telcos pala within 60 days para itong mga assisted registration i-establish siya para ma-assisto yung mga kapatid natin na hindi marunong mag-access ng internet or mahina or ang gamit lang is yung keypad. So pwede doon po ang i-avail yun ng public. Tinawan doon man ni Belanghel na sa pagpaparehistro, ang mismong link na itataukan mga service providers si rin kan Globe as in Smart ang kaipuhan na sunodon. Maghalat na sa nasubuot kan mismong text as in link na ipapadara kan service provider. Mayo man na bayad sa pagpaparehistro hulit online man sana ini. Etong SIM Registration Act kasi is one of the important measures para matigil, masugpo itong mga krimen na ginagamit is mga SIM card natin, mga numero natin, makapangbiktima or makahingi ng pera. So, di ba for the last months, maraming mga scams na mga lumabas. Ang kasi doon is hindi irehistrado ang mga cellphones. Mientras tanto, in kaso man na may naging pagbalgar sa SIM card registration ang mga service provider o kaya naman may peking impormasyon na ikinaag-an sa rong individual sa iyang pagpaparehistro, papagmultahon ini ng 100,000 sundo 300,000 pesos. Asin pwede man na makulong nin 6 na bulan sundo 2 taon. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana.